Ŋän Daniel Kuɛ̈k, Kuɛ̈k Riɛk. Latdä kɛ mɛ jɛ. Dee tɔ̱ luac dee kam kumɛ min te dhɔr wanɛ. Min kap kɛ State Mappers Honorable min kap John Wi̱i̱-Yual. Min kap Commissioner bɛ ta Akobo wanɛ. Kä kɔn wan mɛnɛ ci lɔc a tɛth kɛ ɣöö gat tɛth kɔn te ya käp, ya kä dhil yuɔp kɛn kɛ wä kin mɛ bäär. Mɛnɛ ɣöö te pany mɛnɛ ci cop ni ɣöö kɛn bikɛ jiɛɛn, bikɛ wä gua̱n ti kɔn ti dieth kiɛn tekɛ thi̱n. Wudunä authority kɔn te dhɔr wanɛ mɛ cir mɛ dee rɔ mi luäŋ. Kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö authority kɛn te ni ɛn buɔ̱m tɔ ca nɛy tɔ ni ya kɛ dhil yuɔp kɛn mɛnɛ ɣöö bikɛ ci wä gua̱n tɔ. Dee lɔcdä dee tɛth kɛ ɣöö kuäär, ci lɔcdä jɛ tɛth kɔn jiɛ mi ji̱. Thilɛ man ni däm mɔ lät wudunä kum min te dhɔr wanɛ. Kumɛ kɛnɛ man ni däm la lät kɛn kɛ. Ɛŋɛnɛ lar mɔnä jɛ wee wä. Tɛ̈th lɔaac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä bi ti ŋuan ni kɛn banɛ kɛ lar kɛɛl kɛ cäŋ ɛ wee nhiamä. Dhɔɔl bikɛ jiɛɛn ɛ tetdi, bikɛ wee kɛ mal. Mi wikɛ wä cop ɛn thɔŋɔ, ba kɛ wä nyɔɔn nööŋ nyɔ, bikɛ jiɛɛn bikɛ wä Bentiu. Kɛnɛ ram na mi naŋkɛ la ba company adal. Mi wä cop ɛn thɔŋ minä bi a company adal wɛ kɛ wä thilɛ mu kɛ lathɛ ku wä luny jɔk. Dhɔr nyɔ ben dhɔr mɛnä. Dee jiɔni yi kuäär ci lɔcɛ cɛ tɛth kɛ ruac mɛ yɛn ruac mɔnä. Kɛ ta̱a̱ nan ci yop naath. Naath kɛ nɛ kɔn. Mɛn wä bä mi yiëëkiɛn bä ila nɛ ti yi kɛ puɔl. Mɛn wä kɛn bikɛ cop gua̱n yiëëkiɛn kɛ mal cɛ kɛ ta̱a̱ nan bi cop kɛ. Dee jiɔni yi cukran. Duɔ̱ŋ. Ɛn ci lɔcdä tɛth bä kɛ la̱tdɛ ca la̱tdɛ manazama MAJ, kɛ ɣöö cɛ detainees ti cɛ kɛ yop kɛ ni̱n tëë kɔn dee ca käp ni kɛ rɛy köör. Cɛ tɛth lua̱ŋ kɛ ɣöö cɛ tɛ kɛɛl kɛ kɛ män ni cäŋ mi ciek ɛn cäŋ walɛ mɛ. Dee la̱r ji̱ Junubin diaal ɣöö kɔn ji̱ SPLM-IO thilɛ nɛ intention ɣöö dee naan nä. Nɛy ti ca käp ko̱o̱r. Ram mi ca käp ko̱o̱r ɛ ca, cɛ macdɛ yuɔr piny thilɛ lua̱ŋ mi dee näk jɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ, ni wal jam ni kä nɛy ti ka̱p kɛ kä Pajut. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn ci nɛy kɛ release. Ca kɛ ka̱m ciɛ man ni kɛn. Dhɔl da̱rɛ wä ti kɛ dholi Unity State kä Bentiu. Ram kɛl tɛ kä Lɛr County, te ram kɛl kä Guit County. So lar ni jɛ Junubin diaal ɣöö, kä Nuääri te te kui̱ mi ɣöö la lat kɛn ɣöö nɛnɛ IO te mi jiääk mi lätdɛ kɔn thilɛ mi jiääk mi lat kɛ IO. Ni ɣöö ŋäcnɛ yɛ gaat ti ciɛ gaat ti ka̱p kɛ kɛ buɔ̱m. Ka̱p kɛ buɔ̱m mi a gat ca ji̱ rɛy köör ka̱n näk. La luɔ̱c jɛ ciɛ mani. Cakɔ gɛ bɛɛl te kɔ̱kiɛn bɛ cakɔ kɛ lony te ja̱a̱ŋ rɛydiɛn kä te jɛ bi ni thi̱n. Kä te ji̱ Equatoria thi̱n Junubin diaal ca kɛ lony. Kɛ kui̱ ɛmɔ kɔn go̱o̱r nɛy ni mal kä Junub. Kɛ ɣöö ko̱r thilɛ gua̱a̱m bi na naŋ thi̱n. Ci lɔcdä tɛth kɛ manazama nɛmɛ, kɛ la̱tdɛ mɛ, lätdɛ mɛ.